Otpisani. Jedna od legendarnih serija, kao i film, ikad snimljen. Ko bi rekao da me ova serija nikada neće smoriti, čak ako bih ih gledao stalno. Ne dužim, uradit ćemo jednu veliku recenziju za ovu seriju, a odradit ćemo naravno i za nastavak povratak Otpisanih. Tako da sedite, uzmite vaše omiljeno piće i uživajte, jer ja sam Kosač, a vi gledate Otpisani, generalna recenzija. Sad, šta spada pod pojam generalna recenzija? Ako niste gledali seriju, a garantujem da većina jeste, prvo ga gledajte ako ne želite da vam je upropasti mojim spojlovima. Dakle, svih 13 epizoda ćemo preći i uglavnom ću govoriti o samoj radnji ove serije, dešavanja, same pogibije koje su se desile, jer ipak je to moj posao, da vodim evidenciju svemu tome. Kao pravi grobar. Jep. I daću neko moje mišljenje o epizodi, ocenu i šta bih možda promenio u cijelom toj serijalu. Pošto smo objasnili pravila igre, hajde da krenemo sa prvom epizodom. Bolnica. Ova epizoda odpočinje juna 1941. kada se braća Tihi i Čibi vraćaju iz sela u okupirani Beograd. Prilikom dolaska čuju pucnjavu i sklanjaju se u obližnje dvorište gdje Nemci jure jednog čoveka. Vjerojatno im je zasmetala njegova lepa faca, ko će ga znati. I time gine jedan Nemac. Dodavat ću brojke sa strane da vodim evidenciju koliko ih je poginulo u ovoj seriji. Braća odlaze kod strica pošto im je kuća uništena u bombardovanju, koji je bio morno na Dunavu, dok su njihovog oca Nemci zarobili. Odmah po dolasku Tihi se susreće sa svojim drugovima, Prletom, Miletom, Pajom i Zrikijem, koji su članovi Saveza komunističke omladine Jugoslavije, ili SKOJ, gdje diskutuju o napadu Nemačke na Sovjetski savez. Ako vas zanima istoriju, to je u stvari bila operacija Barbarossa. Potom odlaze na obližnje stepenište, da se Mile udvara jednoj ženi Nemici, ali bio odbijen. Ništa se nije promenilo. Kako nekada, tako i sad, znači. Ali zatim dolazi nemačka patrola kojima je zasmetalo njihovo ponašanje i kao kada deca neće da slušaju, vođa patrola udara šamar Prletu. Dobro, pa si ga zapamtio Prle. Skale na partijskom sastanku saopštava da je Gestapo uhapsio jednu drugaricu, člana štaba, i poverava Milanu zadatak da je sa svojim omladinskom grupom oslobodi. Milan odlazi u bolnicu, gdje je obučen kao lekar sa doktorom Borićem i razgovaraju o stanju pacijentkinje, da je trudna i da je treba osloboditi. Pritom doktor mu saopštava da treba da požure s akcijom, jer samo je pitanje vremena kada će se vrati opet u zatvor. Tihi se susreće sa svojom devojkom Ninom i dok su se šetali, naišli su na prizor, susret nemačkog vojnika i Jevrike. Nije taj scenarij zasmetao i saopštao Tihom da je ona Jevrika, gdje mu je teško palo, kada je to čuo. U međuvremenu Zriki odlazi u vodovod gdje se susreće sa Milanom, gdje mu on obaveštava da o tom specijalnom zadatku u bolnici i spašavanju njihove drugarice. Uveče Tihi, Prle i Milan sede u kafani u kojoj Paja radi i razgovaraju o akciji koje će izvesti večeras. Nalaženje nemačkih oružja za akciju u bolnici. Tu im se Zriki pridružuje gdje prave za šekušu za nemačku patrolu. Ili ti za ona 300 Nemca koje su ih našli na stepeništu. Navalili su ih u staru zgradu gdje polako rešavaju jednog po jednog. Prle zaskače na jednog, dok Tihi sa palicom napada drugog. Prle dobija PTSD od Nemca kojim je zvezdan šamar, te mu vraća istu meru. Nožem u stomak. Tihi se muči, ali ga Prle spašava. Jedan vojnik je ostao na vrhu zgrade i počinje da puca. Paja, pokušavajući da sredi trećeg, biva ranjen u zadnjicu. A gde je baš tu, rođače? Od svih vitalnih organa baš si mogao pogledaš najvitalniji organ za muškarca. Prle se sapliće, ali ga Tihi spašava od Nemca. Vraćamo za prošli put. Uzimaju oružja i odvode Paju kod strica da mu sredi ranu od metka. U središte Gestapo dolaze šef specijalne policije Nikola i njegov zamenik Krsta, gdje zajedno sa majorom Krigerom, jedan od najjačih negativaca ikada, odlaze na sastanak kod pukovnika Millera. Na sastanku pukovnik se raspituje za stanje pacijentkinje za koju sumnja da je važna ličnost u pokretu otpora i kritikuje Nikolu i Krstu što je ona još uvijek u bolnici i skreće im pažnju da je doktor sumnjiv čovjek. U međuvremenu Boban odlazi na hipodrom gdje za svojim drugom džokejem Simkitom
razgovara o trci u nedelju i poziva ga da u subotu učestvuje u akciji spasavanja iz bolnice. Nikola i Krsta odlaze u bolnicu da hapse doktora. Prilikom sprovođenja kroz bolnički hodnik, doktor koristi priliku. Baca se kroz otvoreni prozor i ostaje na mestu mrtav. A da sam mislio da je to prvi sprat pa bi se izvukao, ali ovako skače sa trećeg, četvrtog spata i pada na mesto mrtav. Nije baš to pametno izvedeno. Jedna žena po imenu Ivana odlazi u knjigovezačku radnju, gde je preko lozinke prenosi poruku za Milana da je doktor mrtav, a da je pacijentkinja još samo sutra u bolnici. Čibi prenosi korpus sa ugljem u koje je skriveno oružje pored nemačke patrole i potom je preuzimaju Tihi i Paja. Oni potom dolaze do mesta na kojih čekaju Milan i ostali članovi grupe. Tamo dolazi Cane Kurbula, Pajin brat od tetke, koji ih kamionom vozi ka bolnici. U bolnici ispred sobe pacijentkinje postavljen stražar i naređuje mu da nikog ne pušta, pa čak ni lekari. Na putu ka bolnici se dešava jedna zanimljiva scena, u kome se Canetu gasi kamion, a on već pre toga bio pun nervoze i brige da li će uspeti ili ne. Igraju muškarci. Dok pokušava da ga upali kamion, nemački vojnik mu pomogao da upali kamion. Po dolasku ispred bolnice, oni se raspoređuju na pozicije, a Milan i Tihi ulaze u bolnicu. Za to vreme Nikola i Krsta sa ostalim agentima kreću ka bolnici. Milan i Tihi savladaju stražara i zaključavaju ga u toalet. Potom oslobađaju pacijentkinju i odvode je do kamiona. Pri dolasku agenata u bolnicu, Simki ih zaustavlja govoreći im da je put blokiran, pri čemu nastaje okršaj. Simki ubije jednog agenta i ubrzo on biva ranjen. Boban ubija drugog i drži do Simketa da mu pomogne. Deon to odbija i govori Bobanu da mu čuva Sokola, njegovog vernog konja, ako se ne izvuče. Saveznici uspevaju da pobegnu. No međutim, Simki biva ubijen. Boban biva ranjen u ruku i zajedno sa Miletom su krenuli u beg. Nikola je u kancelariji kod majora Krigera, koji ga oštro kritikuje zbog neuspeha u bolnici. Nikola ga uverava da ima podatke o počiniocima i da su oni zapisani, na što mu Kriger odgovara. Mene ne interesuje da su oni zapisani. Ja želim da budu otpisani, razumete li? Otpisani. I time završavamo sa prvom epizodom. Sad, moje mišljenje o ovoj epizodi. Dobro određena priča. Odličan glum od strane Dragana Nikolića, Voje Brajevića, Steva Žigona i ostalih glumaca. Čak i spoljeni glumci daju odlični momente. Momenti komedije gdje se zaboravlja napetost. I ne bih baš ništa konkretno menjao što se toga tiče. Jedino što bih možda promenio, ali možda, jeste da je možda specijalna policija trebala da povede još ljudi, kako bi situacija bila napetija. Ili da su se našli neki nemački vojnici uz put ispred bolnice. Mada pitanje koliko bi to bilo realno. I dve stvari bih dodao. Jedno sam već rekao, a to je skok doktora Borića kroz prozor. Stvarno čovjek misli da je postao Superman. Druga stvar je situacija kada ostaje za njih Nemac u napuštenoj zgradi. Znao je da ima više ljudi. Znači znao je. Pa što onda izlaziš na vidno mesto rođače? Gdje može čak i beba sa vazdušnim pištoljem da te pogodi sve čale. To me je to malo zasmetalo, ali koliko sam provalio, dosta će takvih situacija biti. Ali opet, to su sve samo sitnice koje ne utiču mnogo na samu priču. Tako da, odličan početak. Nadam se će se tako nastaviti i dalje. Toliko za danas. Vidimo se sljedeći put. I upamtite. Uvijek budite svoji.